Karbi Longri Abirta kelang rapet doana rat pensmi aprang sinil hin pen kardon apa jerik lo kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan pon jebang nili thare jit kramsa non birta thepi lang pon eksinang. Longri longpat kecing vai ponolong lam thama lapan kecakong kecitur puda buthak APSLC dhonsuri atum ben sebe ningkang samse cipak lang pon. EP Thereteron PR Training kan Paris replike berapa cok der pianta pinarnianta ma cok bang phubang pita kira pepecer dembang abelang. Rongkhang lem salong ningkan ne sekrung sa mai mesen pen kepacun pon. Karbi Anglong labor hidden tuang bong lam keton tia lam keklang. Non puthot birtang ton pen lang poneng sinang. Cici ni pa engkora sirke pani APSLC dhonsuri bitung atum pen pharengke mai kanipon labangso pharengke amai along APSLC dhonsuri amai phum hon singtok bipen kaning je pon atengi longri longpat kisung aboyalama buthak pen kachingki chingwai ponji aphan pura kedam tang cici ni pa engkora nerke pani difu farmer growth center along paman ponlo labangso chingki chingwai amai long pan same sit keba fan open for all aputhak same chingki chingwai pedoponlo Laboson cingki cingwai pedopon boma hudla punat APSLC atum pen ning ang samsi spaklang dun si lamthe si ni spaklang dun lo. Laboson lamthe si ni ke jong dun pen a jok si BJP long klambang pu atum pen sa methanga sit pen chithur dun plut si APSLC atum pen lam thama pedopon lo. Lam thama ke pedo chot an ka kalisi areng huchpa so anta pedopon tang lo. Longri long pada lam ki pen kacingki chingwai ki kapre atum basami pedopon bomlo bon same la puson methang kang ni tim pen chithur phut si lam thama ke du lapen aring hu chipa so ki thek dun long lok sami ki thak memi anpin khang jang lo la simodon phi ke bang silang ani ke la puson lam thama ke do de ra jakong rang thur the de jia phansi APSLC dhonsuri amai phu mohon sing tok bi pen chunui pon atumi jitu Karbi Anglong conclave abang ke lake celon lepin lapi la silason namang ka weda nai mon pi ilihin pensioning riji lason men kachit chok kachit theng da baching doi lason mang ke hindopik mane mo phi asa reaction do kok ta hai asi hai mo phi ke messenger fan bulote lason conclave ke do long mang ke peaceful pensilaso kam pachun nami usini lipudam tung After that, kinang sot kibi, la so 10 seat open for all. La ke chini dak lo 2021 April la check lo jitu 3-part top New Delhi long dotang lo la mangke. Long recap jitu chuyoran det la bangke chini lo la ke Karbi Anglong rat tu chini dak lo la ke 10 seat open for all pu bangke. Lasi laso akhe nodak jitu 6 schedule aron pa phuk laso bang ka aveda ning ili tumang kasi chok kaching doi pa phit pa phat pu kachi chok chiteng mang ka aveda nang po pusinili hin pen joning lo kardom Pregza mamai long sambi BJP lapen APSLC atum dora pedik tiloti lam thama ke do atsi batai ki ong bon samela punat APSLC atum manki eng samjin pen chingki chingwai lapen bidi suri ke spidon ji aphansi ki bor ilsi ki dun lo bon sami BJP atum manki jakong thur phuditi se batai ki ong kedam tang MSC ki lik ohut sami nizang Karbi Anglong bitung reng thama consensi ki porlopon angkang along BJP klem bang atum ke suluk sudak pen ke tharki hap sami asai deng pon lo BJP atum APSLC atum pan ke pheri ka thri ke do joksi BJP atum ke jakong thur phuditi lo pusi APSLC dhonsuri atum pen BJP atum pan akoi pipon SLC la pen BJP yong si long tina program ta dun kok ba dorapet potante alang tum kaita jakong thur hamson si theklong ke damtang arbore tomalong tame hala jay kathar sar phanta alang tum tibul tengdal radat hala tame alang tum sike chenglo la pusora thak west Karbi Anglong bithung long tame hala election hu bat hala da program bi tame alang tum si jakong ramai thur ke chenglo la pen non patumi het ustami
lebang so conclave long stame alang tum jakong thur ham lo lahai ke APSLC tumen ke kata lam sam besi kata cipari nai cipeleng nai pupensi kidun sita BJP atung ke alang litum ke kata jakong thur ham ti la pupulutang te alang tum ke cithirik ke ciphere mate ke cithera aposi alang tum jakong thur ham lu pusi nilutum make matha damang kopo la pela sona jakong thur ham make monon fit monon no avedat nai pusi nilutum make chuning rit pontulu lapen non alang tumong si ana jakong kethe alang tumong si cimatha pen kethe kere jakong horang kedu pulutan te banga khai phansi alang tum make ki or pen apak lang nai polo karbian hemisian mithai koti mutti phanchi unchot make alewi Karbi Long pen Meglai tu helong suluk sudah katoboning ke jaba hudla punar Assam Minister Pius Hajarika pen ke seng puna komiti bang prabjin me pripon nang po la so komiti bang prepare tiki tim Karbi Long atum ke humri dam delo la sil so komiti bang ke prabjin pen ke pripon akenang sodo pusi All Party Hills Leader Conference Dhonsuri aru atum pen pachini pontu border issue pipasi CM dom humri dam hai heder ma number 1 bang ke la lo hala Pius Hajarika a community ba a committee bang prabjin pen lage pavedet si ke meji athamne hala dak local MLA Rupsing Terondo la pen ABC avisit kro la pen Rina Terang PM la tum a committee long ke do ko joine si hodak EMCM tum ta ki humri dam de athamne la so committee pen bang ke give and take policy long se do main agenda ke la so committee prilo potang te ultimately CM EMMLA tom humri dem la committee prepare tik potang te hala dake kai ke da charbo sai si duji athemne chu ke dam tang hala da PS Hajarika nang ko humri hot kaning je aja ka karbi tum jong si meghalaya do do ning tung potang te do dun da cha ma megha khasi tum mata karbi anglong nang do do ning tung potang te nang do dun ta chok polam se kaning ye do la se la bang prabjen pen la so committee bang ke Chibidro that sining anlo patang te dake dispute pola mang ke ave lapen aprang benda Karbi Anglong hima lapen abanduri AP Congress APSC lapen ki SDC long ke claim dun tuman sabi Karbi tum side lo AOK EB isibedlo lasi kupia thisia lang ni tum sabi jakong store blueprint lapu on asai ki claim nang silang ma alang ni tum sami Karbi tum side lo lasi Karbi tum ke kaching hon bangsi pethi ponang po lapu son my meeting long jakong store blueprint jakong horang kasi paklang ke nang nilo lasi ki bang silang ni ke lapu son asai lasi ki bang silang ni ke lapu son jakong horang ke thur thide ja pansi APSC Dhonsuri women wing atum sami chuni ripon ta Karbi BJP ta Karbi lapen Congress tum ta Karbi lapozon ta thaksi Karbi saide lo la se la so Karbi saide apu thak samya lang litum kopi posi non anta Karbi lo lake ofisi lo charot aktai wi lo palang litum kopi posi non anta ning mane abedet mah seni litum podaming tong lasi Karbi te Karbi lo jikono mane Congress pono BJP pono ma ESDC pono la Karbi lo palam nasi EPSRC sitame kopi phansi EPSRC pa men kopi phansi ki bida make alang litum sar tum kaddo kabe kethe keding tum sami chinlo kopi pot kopi ajati lo plote alang litum EPSRC tum kache song akemang la kar la tum mange Karbiang lo Karbiang lo Karbi akhe reng nangji lapen Karbia akhe domise nangji Karbia akhe ehe mere do nang elong le phelang do nai la dak pen thor the da nai la pen dak pen chiterek jok lo nai jona so pu thaksi inge peser si tama kar la si non ke bang jilang ke Karbi tum ta nang li mek prango nang li mek jang tang tum stame thor no la puson kache bhong kaching chek la puson ki chipusit la puson ki chiplung la puke hakko ili tum bihe kan ko dam et lo la sin non ke bang jelang ke la puson bang ke thor the nang po la non akai ke muni tum ningkan pharo ke dun long atum ke aphaing RP ga sonsi thek pon long lo bon semi hakko hut EP phu kai din ho ki ningkan pharo ke chok atum si labang so pir thilong ka boche dun long puki pinang an thek pon long
Lakson sin lakha engkoi ratchok durbagri MSc consensi ke paropon karlitang hemari terang achor theri teron PR taning kan pharo sira plike pra phoan chok tanglo bon semi non anta oga pran bagi mi phun lang bon semi EP bang ameket charchi lapen anu gonta ing thong pi khang jang do phi bang sami ko pai ke mesena chok chi non an sami asu seleden da chi thekang long atlang an chu aloma cái này hello cái la ke pune kai bong an chu aloma ko ri tha amen là gì nè oh nàng men có pu mà tăng hù nàng men nàng men à đúng cái ha EP taning kan pharo sira plike bra pho chok de phianta pinarian ta majok ratchari lapen ki hamphang song atum kahmuri da pen kera pajir dam tum avelang lasi lebang so EP aphant non mat kenang sot da pe karom lapen ke chu hormu kera pajir pon bek tha pusi asupu akleng si sarso terang pen em research tok bi aphan ke chunuri pon lang sasar piamen ke theri teron people teron piti ke akchor men ke hemari teran mari tera tena li bang ke sar asup buak leng ke ni hen lo sar su teran nang li hen lo di tang ten te ke haila susar pi ke ningkan an bag do po ini lapu mana apram ke la sona bede ke sita pharo sira plikap ba plikara pho ba do nang po ma po ang sipo plikara pho ke do pu ma po alo alo la sila dol ba gori angkang abang ke ha ke damlong le adi ma bang ke damlong adalah sedala ke damlong adi ma bang ke la bang so sar pile sar pinai lu ta la pen na par ka sar pi thegam long le dalo thegam adalah sar pi ta theglong le sar bura theglong adalah ente la so ai pi aphan dang thang na ta wala non la ningkan pharo sira plikep ma plikera pho chok eta me non puta kirap awilang saratu ma phanga chindingri ji adi ma bangke pulo hem puta nang nelu the asar pia phan ki pualam kali pini ne pena bane lasi saratu aning dora engine sora ne te pene poisa la pena ko hiri kaciu mapi son lahai pite me par pusi la pen aku kiciu son tapi ni biskut cumi mu cara kang duk mana kiciu melo kiciu nota mana asu ada pot lahai pi son te me par pula an ke chu bom lang ma an kiciu te ok ta chu lang ma ok ta chu lang mana pukidit kidit kicil lasi lokelam di sita mana nitu lokelam di si phanta kipuya kamawi awe mana sorsara akamawi mana nitum dalang sorsar pi bana reserem polote lokelam di si langta thangre puta piam jala posi bangta thik thedalo ang pithe kedalo lasi lokelam di si phanta sorsara thai athe pudam pen parjudam pen thandam penyong siki pipi bosun dalake bele kalam la ai pule je sita me puta parjuje lapen adulang ta hai sara tumta lokelam disi tumta mane hadak la sona sar pila ana bosor do adulang ta hai mine sita me Citi ni pa encourage si kepani nizang Karbi Long ki parlo gelani along rongkhang lems atumpen krung sai mai ka nipon rongkhang lems atumpen ke damtang aningkan ant laben ki wang silang aningkan sami kupi ko son pen si ki klem pu mapusi labang so mailong ke chitong dun sel holders atumpen chenglok ki thi ki ding atumpen chitong dun chi labang so bidi series tami chepa choi pon la nabar pen ki pon ni pun lun aphan lilitum la so hormu bang apply lo la si laking ko rapho la so phan bori ponlo jongsinang tunti thulote ilitum la bangela ilitum la shareholder rongkhang lem shareholder kon ma kedu la songbong si tum longpo la so phan lo la si ali kadu gowi la so hormu lun pilo phulo tangte kon ma ali pusita dak hala interest income from SP loan phula dak tokalo 5 lahai lo la pen aku jongsi aku nomor
Long alihaman pen veterinary board chairman ditulor hasdu lapen ki rongkhang lems along chairman vice chairman konchun bang lapen dun konchun bang pen chenglok rong asar lapen ka prek man peng idum da chitong dun bothol pen great sontimung Karbi Longri Abirta. East Lapen West Karbi Long Labor Union atumpen isibet dosi sayam buduan sabi klempon rapedlo bonta non maki Labor Union tumang bong kachiton di ke dukok ajoksi West Karbi Long District Labor Union atumpen sami amithang jung kacharjap thipjia phansi alang litumpen kedamtang chithi ni pa encourage sirke pani West Karbi Long District Labor Union atumpen ta nijang an kechido we jia phan belcha lapet ki korot amhor tibi ponsip sai tengpon tanglo Karbi Long Labor Union along bida singrong pipen ke claim kedam ke chok chedera join agency sai jokje pen nilitum sami chikak dunang koglo lasi nilitum pen sami dasmet pet pen tong se kot pen leader mil sami pedo ponsi West Karbi Long nilitum methang pen kacharjap thipjia phanse non ba ke chiparai pon lopusi West Karbi Long Labor Union amaipu mona from sapen pranke thingno ningje pon niam sinitum dengpon ison bangke leadership training sinitum dengpon lo lapen isia bangke nilitum la kedamtang porsi tame tenan sai nitum klem pon bom deng pon bom lo kasi nitum la bangso sonia bangke nitum la logo bang chelar nang kok lo athe logo chelar nang kok athe bangke nitum la West Karbi Long Labor Union la bangke nitum kedamtang por ke messenger phansi nitum ma thapon bom lo tame kachitonti dukko kopotsi ini bangke nitum ala Papilo pupo dercha lapen ke crowd bangke West Karbi Long nili committee hoi pen bangke lar konang koklo lasinon nili tum ke dengpon je bangke hala pelo randa lapen kuruni lasili tum la lebar arona teng pen tum claim damponang koklo tang apor sidame hala pu beda sing rongpi ake hai pen bang nili tum kachitonti ki dukko koposi pini nili tum nili committee cehang sini tum official la teng pen lai deng lo athe li tum song aron ka chejai bulote keju ya phan kali apotsi tum misen pen si tum klem dam ponai lasi ini bangke alam the pak lang nang ko kala pulo hala is along kedam tang apor central committee secretary pusi pulo alang li rising mili gabang aning hang pen klem thabra apor dupi khayang lo jita me lahai posi ili tuma bangke pini West Karbi Long nili committee ho ton bangke pelado nang koklo lasi pini kan bangke ni tum ke labor union lo pupo nili tum la wan kalu pu bang si tum deng nang koklo lasi kaching hon Karbi Long ara tum han sita me kachuning ri bangke lalo athe itum Karbi ara lapen Karbi Long ara sita me isiwet si donang dia polo sita me kacheton te ke thedung posi nili tum la bangke tini rada phan pachini nang kloglo rada phan paklar nang kloglo lasi nili tum kechok che ke lili doan sita me kadi gobe Karbi Long ara tum sita me kadia i phansi nili West Karbi Long nili hoi phansi mentioning pui ponlo lasi ni tum sita la bangso lebar ek arona teng pen ke claim ponji phansi gamat hapon dolo jong si ala bidasing rong pia long yong si nili dodun polote kechok chiang deng bangke tanji liwan ni uji polam sin lima thadam lo lage 100% ni jemat thaya lo posi pini bangke nangli tum rada phana chuning ri bangke nili larnang kok lo lasi thekan onan pen arona long ke tokateng pen ke claim ponje phansi nili rada phan pachini si nili nangli tum phan lansi nili phan Pini Karbi Longri Abirta ban ke lan pan sikang ton pagilo do me thang me kardom